Hello guys, it's me Bolong Tungjang. Welcome to my YouTube channel. Kadokave aphanta adap keme kardom pilo don atum tangte pini nanglitum aphan paklangji ke lahenlo, neli isi garden along juidamji, haladak ason ason kelang ahormu do, hadak ingnar do, bongkri do, lapen hippopotamus do, lapen kaprek kaprek ason do, don atum. Lasi non neli gari chonghonglo, nangli dappo. Neli penang an ajak dinglo nanglitum pen chetheklongle mate YouTube neli video keselamle, lasi non puthot pini vangthulo don atum, lake nanglitum kadokave apharman nangkepalang longji aphansi neli video selampo, lasi nanglitum kelang atum anta me like, comment, share iknon don atum. Lasi non gari chonghonglo, non 2 minute aphi lote nanglipo don atum, lasi non neli kedo lake konatlo putangte Karnataka dei don atum, lasi non Karnataka garden along juidam don atum dei, lasi non langponlo nang dei ho. Don atum, non abang gari nanglelo don atum, finally non neli kebarlo, tangte langponbomlo nang dei don atum ho, lasi nanglitum kadokave kachinghon korte ingjir atum anta kecheng lapen kejut along an nanglangdunnon don atum, neli nangpaklangponpo nanglitum kadokave aphan hadak kopi pi asonsi kedo ma. Non neli dambomlo don atum jo, lasi kelang atum anta me like, comment, share abang tengneri non don atum dei, athe neli lake nanglitum kadokave aphan nangkepalang longji aphansi neli pini chuti ansi juidampo. Lasi tame kejuidam thap kali, nanglitum kadokave aphan nangkepalang longji aphan dei. Jirpi jirpo kedo-an aphan mate Karbi Anglong arat kedo-an akorte ingjir aphan nangkepalang longji aphansi neli labangso video selamji aphansi non barlo. Tangte non ke konlo don atum jo. Apor abang ke non ke 10:40 lo dei don atum, lasi ko-an apor tongli ne, kehelo ke 36 kilometer an dak neli kedo adim pen ke 36 kilometer, lasi 1 hours 40 minutes something lason nangji pusi pu. Dak Google Map pen kelang ateng dei, lasi non si kebarlang jo, lasi non ko-an apor tongli ne mo apor si chinipo don atum, tangte nanglangponbomnon dei don atum, nanglangdunbomnon, neli non chenglo nang dei dei. Okay guys, atum non abang neli nanglelo lake thijok. Jo, don atum lake thijok lo. John, Johnny, John Tom. Don atum jo lang dei. Nanglitum apharman lo jo. Jo. Neli jo mangsan mepo do ho. Okay, don atum jo lake thijok. John, Johnny, John Tom, thijok abang lo dei lake don atum, lasi neli nanglitum kadokave aphansi labangso video nangselam pilo, lasi kelang atum anta me like pen subscriber abang tengneri non don atum, lasi langponthubom nang dei ho, non dak kopi pi tong dothulang ne ho dei don atum ho. Lake zebra lo don atum. Yo. Jonthom, jonphli ba jo. Theklonglo kadi don atum, lasi langponthubomlo nang dei ho, lake non kechengsi video lo. Si langponthulang dei. To, tangte langpon nang, non aphrang kopi tong theklong ne, kopi ma theklong lasi neli nanglitum aphan paklangpo don atum, tangte langponthulang dei ho. Don atum, labang giraffe lo, kedo abang helopik jo, hapu kedam ilot avedet, lasi achar pen neli jom angsun pipo, api ke jo lahenlo jo, giraffe neli non jom angsun pipo dei don atum ho. Oh, lake ho. Ha achar si dokok amat kelang aphan nadi anu edetlo don atum jo, lasi. Labang ke giraffe lo don atum. Helopik jo. Chopan. Han kedam ilot avedet amatsi. Si non pi tong thekponthulong bon dei don atum ho, langponthubom nang dei ho. Nanglang atum saise lo don atum jo. Ason ason nanglang atum saise lo jo. Ho dak abang ke thijok lo. Pen dak abang ke giraffe. Chopan lasi dokok lo jo ho. Lake kethe abang lo cho, lake last ekta dei don atum. Si non langponthubom nang jo, nanglang atum saise lo, si nangtum kadokave ta vangnon don atum. Ya. Abang ke dragon lo jo. Nanglitum kadokave ta theklong, ladak ta cho, lapen lata bahari lang jo don atum jo, lata bahari dragon lang jo. Ini cartoon cho dei lake, akereng kali. Langponbom nang dei ho. Okay, don atum labang ke tiger lo. Tiger mane bongkri hedi. Lake thepo lo, mek kejang sese Johnny ta. Lata mek kejang, cho lata mek kejang jo. Jo, amek kejang saise, si mo an vangthupo dei. Kopi pi tong thekpon longponthupo ne, non langponthulang ne don. Si bongkri amek kejang saise. Johnny ta lata mek kejang, cho lata mek kejang don. Langponthubom nang dei ho. Lasi adim domepik don atum, ingsam top jo adim hedi. Ekdom langmepik jo. Pu. Kepejoi adim saise lo, lake rocks mate arlong bhar bhari lo. Te ke bhar bhari bongkri jo lake. Amek kejang saise non abang, lasi langponthupo dei, non ingnar amukhang paklangponpo dei. Non abang ke thokvam abang paklangpo, non Johnny do jo thokvam, lasi non neli paklangpo dei, langponlo nang dei ho. Hala pu ke ne piso lo yo, ne piso, ne hem ason, ne hem bai dolo. Cholo ne ringji kup chok de. Pal ma don atum ho lake, jon lo yo ho. Hilong chet ila mi la ta yo. Kedom joi lo. Pen ne jon abang ke jo lake, neli paklangpo. Ho lake yo. Hala ta ekdom dom joi lo. Theklong lake di, jo lake. Kedo abang helo chat dom joi lo, ho lake. Nge guys atum, laso avo pai neli paklangpo de yo, laso avo pai lo non abang ke. Lasi laso avo lo, jo lake don atum yo ho. Ho lake. Jo lake don atum yo ho. Ho lake. Di? Thepik ho don atum. Itum athek la suse. Jo. Jo lahai ke dom lap lo dhek ke. Ho lapu dhek lo. Anke la jo. Bhari bhari lo don atum. Jo. Hey, hey, come, come, come. Come here. Jo. Thepik don atum yo. Bhari bhari avo yo. Di? Oke lahai lo don atum yo. Jo, bhari bhari avo yo. Jo lahai ke. Dopik an jo. Di? Theklong lo kadi yo, kadokave atum ta yo. Jo. Bhari bhari avo yo. Kevang lo yo. Kevang lo, kevang lo. Lasi don atum kelang akorte ingjir kedo-an atum tame kanghon pen like, comment, share iknon lapen subscribe iknon don atum dei ho. Jo, jo. Dance kevang lo yo. Si koson lo guys atum, langme odi adim ke enjoy pik an don atum, lasi nanglitum ta vangtha, lasi adim ke jo lapuson lo kelang ason dopik, bongkrui do, ingnar do, giraffe do, lapen tiger do, ason ason dopik don atum, lasi langpon thubom lo nang de ho. Okay, don atum, dak abang ke hippopotamus mate lang aphak pusi pulo ili Karbi lam amen ke lasi, lasi paklangpo, api abang ho lahai lo jo, amek kejang sa jo. Dom dup dap lo don atum yo, bhari bhari yo don atum yo. Amek kejang di, lasi ason ason neli paklang ponpo don atum, lasi kanghon pen nanglitum support iknon, neli paklang pon thubom de ho. Don atum la-an kelang me jo don atum yo, langtha yo. Bhari bhari yo, dom dup dap lo, lang aphak mate hippopotamus lo don atum lake. Johnny, dak Johnny lo don atum lapen dola. Jo lahai ke yo, ho la ta dom dup lo yo, ho lake yo. Ho dak ta Johnny Jonthom yo, dopik don atum. Lasi langpon thubom nang de ho. Don atum yo, along tin amek kejang sai si dopik an don atum yo. Ko-an si langdetji ma yo, la ta John lo. Ho lahai ke angkut jo ho dopik an don, jo la ta lo, la ta lo, la ta lo. Ke-ong parlo don atum, lasi langnon kadokave atum anta. Jo lahai ke. Jo, jo, la amek kejang dom tang yo. Ingnar, ingnar bidim yo don atum. Angnar bihek hek aso sai se lang. Pusita aso do sai se angnar abang hadi yo, langtha don atum yo. Ingnar sai se lo labang dak Johnny. Pen lapu ta do yo, labang akethe lo, neli paklang ponpo de don atum. Labang bahari yo. Jo. Labang athe ulo don atum yo. Di. Neli nangpaklang pon thupa makeup don atum yo, angsong mana labang pura clear dak le yo. Jo lahai ke don atum yo. Bhari bhari le yo. Ingnar, ingnar, elephant. Yo. John Phli. Si nangkelang atum dopik don atum yo. Pu kadokave nanglang name yo. Nangkelang atum sai se lo. Jo. Jo. Pu. Nangkelang atum sai se lo dopik an jo. Si nangtum kadokave ta vang name jo. Don atum. Enjoy pik an, domepik adim ta ekdom jo. Abin sai se jo don atum. Don atum labang ke waterfall mate asaso alang lo jo. Isi langtha. Ingsam dop domepik an don atum jo. Di. Lang pon thubom lang do. Ingsam dop ning arongpik don atum jo. Jo. Lapu-an kelang me sengve ingsam me. Obong nangle. Obong nangle jo lake dokok lo lake. Obong nangle. Ne du. Yo di. Ason thakthak lo hala bilu ghar langsun. Di hadak lang me mu dak abang asa bukit kebonai yo hala pu. Pipe si angsong bikok chot dak abang ke. Si kelang atum dopik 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 an don atum yo, vang on jo ke-ong soli jo kadokave atum jo lapu don jo ke-ong soli domepik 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 an don atum lasi. Vangtha nangjuitha Karbi Anglong rat atum vang-non tame pika, bye bye, langpon thu bang dei. Non atum bhari avo akethe lo jo lake yo, bhari yo. Oh, phere duk ne jon adon sose don atum. Akeng de jo, monit akeng athek thek do jo don atum jo langtha jo. Jo. Bhari avo jo, jo. Kethe he don atum ba. Kelang lo don atum jo. Kecho ke lahai si kecho jo, lahai abap si kecho don atum. Don atum dak abang ke tiger lo mate bongkrui hedi. Bongkrui akimorok abang lo dak abang ke. Akimorok atum lo, lasi abongkrui ke jo, jo lahai ke don atum jo. Jo ni le. Jo lahai ke hedi. Langtha don atum. Karbi Anglong arat atum mate All India monit atum langtha. आप सब भी देखते रहना है guys. ये तो tiger. देखो, देखो, इतना बड़ा है। बहुत बड़ा है। Jo ni lo jo keme an chuling lang lo ke. Kangkrang lang ti lo dei. Lasi don atum nelitum kevang hello pik an. North East pensi kevang. Non adim lake Karnataka dak ke ho. Don atum labang ke small monkey. Monkey. Thero asomar lo. Oh, labang akethe lo, yo, jon ma la tot kur lo. Labang asomar jo don atum langmepikpik jo. Lasi non langpon thu lonang dei, neli non thijok. Thijok ma klangponpo dei don atum ho. Come, come, come. Oh my God. Dak abang ke neli a-map abang paklangponpo don atum, a-map along kopisi dolo. A-map along ke what is here? Dak abang ke thijok. Thijok lo don atum lasi. Thepikpik an jo. Langtha. Don atum jirpo jirpi atum langtha jo. Si dak abang ke thijok. Dei. Bhari bhari thijok lo jo. Si neli nanglitum kadokave aphan nangpelang lo, iphan si pini chuti enkok, arnisi chuti enkok si, 1500 neli gari jangthu chethai bhara dei. La-an khoro det pensi labangso pini neli nangtum aphan nangpelang lo, iphan si, pini labangso video si langno don atum, lasi kelang atum an tame kanghon pen like, comment, sharing non don atum dei, subscribe non don atum. Don atum labang ke, hala abang ke, ke-ang abang lo jo, thijok ta ke-ang lo, labang ake-ik, mate ikrim ya abang lo don atum jo, ikrim ya hedi, ikrim ya lo lake, ijonvet dak abang ke jo, a-type pu lo labang ke, ijonvet si kebi don atum langmeso abang jo. Wow, so amazing. Dek, dek. Oh my God. Domepik don atum lasi, nangkelang atum sai se lo dopik dopik an jo. Jo, do, saban, jo. The saban don atum. Neli hala ke-ong adim non itum en pidam nang don atum, met en pameka det. Si non en thu pameka nang dei. Jo. Jo, bhari bhari lo don atum jo. Ke non abang neli paklangpon thupo dei, ha kaprek kapai hot lasi dak abang choklo dei don atum ho. Hayo, mepikpik like a monkey. This is a monkey. Hi. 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 Yeah. Don atum chingki mepik an jo. Jo. Ilang nang dun. मेरे साथ जाएगा क्या? North East India. Come. चलो मेरे साथ. Nangkelang nu sa wardum lo jo. Lake jo. Api jo lake. Amok achuang ba dei. Yang lai lo ilo dun jo. Adung pensi enpilo don atum jo. Adung pen lake. Adung pen jo. Bhari lo jo. Jo. Adung pen lo dei. Lasi dak abang ke lahenlo apo start ke. Pen api abang jo don atum jo, vokek, bhari bhari vokek. Kelang meso so li don atum jo, langtha jo. Langmepikpik an. Jo. Karle ke-ik don atum jo, dei. Akarle kecho lahenlo jo. Oh, lake jo. Oi, bang ajilu am cho. Chiludam chok. और इधर में क्या है हो? Tortoise. Bake chitung lo don. Oh my God. बहुत है। Small, small. Chitung lo don yo ke-ong है, wow. बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। देखने वाले लोग बहुत लोग आया। बहुत, बहुत, बहुत crocodile। नहीं। Tortoise, tortoise. Crocodile ta theklong bode don atum. Non dak chitung lok lo. Yo, kelang atum ke. Oh, yo. Yo. Vokek saise yo, vokek thepo bar bari vokek saise don atum yo. Yo. Oho, dak abang ke lizard. Jo. Akethepo, akethepo, ureng sangti he. Kali thengtut bipo lo don yo bhari. Bhari bhari chehang kali lagi ureng sangti thepo he. Bhari bhari he. Jo, jo. Jo, bhari. Jo. Chitung saise don atum yo. Pura chitung, chitung, chitung. Chitung, chitung. Yo, black chitung, black, black. Yo. Sinang kelang atum dopik don atum yo lahai abang ke, jo. Ekdom pura nangkejui atum saise lo yo don atum yo. Enjoy, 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 guys, enjoy. Jo don atum lake, ok, jokhi bonghom pulo Karbi alam pen pu kedi. Jokhi bonghom lo jon thom yo don atum yo. Ya. Si kelang atum ke dopik an jo. Lang ponbom lo nang de ho. Non abang ke pitong theklong de jo. कहाँ से जाऊँगा अभी? Oh. Lahai abo kelang lo boi atum. Oh, snake lo dak ke yo. Yeah. Jo dak picture along snake lo dak ke. Wells viper. Don atum lake phirui, ruipi lo dei. Ruipi lo lake. Yo. Dak ke jon ni lo, mek kejang jon ni lo, lai jon lo. Ayo. Lang-o dei. Bhari bhari aphirui yo, ruipi lo. Kelang atum ke-ong thek kelang lo don atum jo. Wah. Oh. Jo. Kelang atum ke-ong thek kelang lo jo. Jo. Ne piso tang ivang lap lo jo. Ron bia lo dei lake, rui teron sop pen danger na ya. Aphirui lo don atum lasi, aphirui ke ho lake ya. Aphirui ke lahenlo don atum. ये तो काला स्नेक है, black snake बहुत बड़ा है, लंबा भी बहुत ज़्यादा है ये। आप सब भी देख सकते हैं। वाह। Don atum dak abang chehang yo, lason chehang ya yo. Thengtut bipo pu ya. Api abang neli paklangpo. Theklong ma buri hapuna? Green, green नहीं है, उधर ये। इस तरफ ये ग्रीन नहीं है, उधर ये रेड जैसा लग रहा है। Api abang lapu-an si dokok yo don atum yo. Jo, lake yo. Jo, api dang si dokok yo. Ake-er abang lo ke dei. Jo. Board ke lasi lake pekok. Karbi Anglong rat atum dei pekok lo lake yo. Voram pusi pulo. Voram. Voram. Karbi Anglong pen voram pusi pulo lake. Karbi Anglong lo. Karbi alam pen voram lo. Jo. Langmepik don atum, army keding he. Army mane army bong hadi. Keding ni kalang lo don atum yo. Voram lo dei, don atum. Jo. Voram lo. Jo. Jo. Wow. Oh, kelang me. Uhu, kelang me jo. Jo. Don atum kadokave atum nangvangtha. La non neli kedo ke Karnataka state si do. National Park along si do dak, pipilo voram theklongji, lapen phirui theklongji, lapen bongkrui theklongji, lion theklongji, monkey theklongji, lapen thokvam theklongji, thiyok kethe theklongji, thiyokso theklongji don atum. Lapen ason ason kelang ason dopik dopik anon si kelang atum dopik jo vang dam e. Ke-ong soli jo. Langmepik, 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 langmepik an don atum jo. Domepik, domepik a. Si vang on dei, neli ta North East pen si vang on dak pen dei. Si lang pon thu mamang dei. Yo lake, lake Volongkom lo dei yo. Pen cho lahai arum dopik an don atum jo, vo chokang. Aje jara vo bhari bhari jo. Dopik an jo don atum jo. Neli nangpaklang bo dei jo. Jo. Lang achinglu lok lok lo jo. Jo. Vo chokang. Pune ko pipi lo ne pui thekthedetlo. Jo. Chitung ta dopik jo, chitung. Lake tungpi sai se lo don atum. Chitung lo lahai ke. Jo. Vokak ke-ik lo. Vokak keme lo. Pen chitung lo jo lahai jo, chitung dopik jo. Labang thero thepo lo don atum jo. Jo, bhari athero tot kuk lo jo. Angmi dingmun nak athero ta. Amhi dam ke-er. Cho lahai asomar along song jo lake. Oh, lake aso small one. Ito big one. Oh. Oh, ho, ho, ho. भाग रहे, भाग रहे वो भी। Amhi dam ke-er. Kangni ong bola. Lake kelang pajut si lo don atum, bangso garden compound thejong bijong jui lap lo, non pajut si lo, labang ke zebra. Zebra lo don atum. Kecheng si dak pen si kecheng lo, non nangpajut dak lo don atum lasi. Pini abang neli lapu-an pen si bangso video ke-en abang pejut pon kokpo lasi. Cho don kedam lo. Neli ta kedam bom ma neli si chedam lo lata. Sa arni sopik mati kelak, kelak lo, kadokave keng menlok si kaphori kedam hedi. Kadokave apilang at penong ke pejut si lo, tharve chopo. Kethor dok lo, masala pima hedi don atum. Chomepik a. Lasi don atum jo non abang thengthe kekor lo, neli an kangchir lo ke. Tharve chupa phang rong ma. Kor thune lo, susu rem lo don atum. Tangte chupa tanglang don atum dei. Okay, don atum lake tiger lo. Niam paklang po. Aru, John. Achan lo dei don atum jo, bongkrui achan. Bongkrui achan jo kali, kache-en lo jo latum ta penanso jo kache-en lo. Thik, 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 oh. Romantic lo. Dam lang, sudah dam lang. Ma jun, jun salang bolo. Okay, don atum, non ilitum dambomlo. Si kadokave lang-et pen nangko non second round chevangthu, first round complete lo. Non second round lo don atum jo, lasi kelang atum ongpik ongpik an don atum jo, bang tame kadokave atum jo. Lasi dome-pik adim ingsam dop don atum. Ekdom thengpi thengphrang mane ekdom oxygen abang mepik mepik an dak ha. Ingsam dom dome-pik dome-pik an don atum lasi. Bang ha ning arong chipilo na. Non dak abang ke neli nangpaklang pon thupo. Dak abang ke thokbam. Thokbam paklang ponpo de don atum ho. Si dak ke thokbam si do ho. Komat ta vang lo, mat komat abang amek kejang. Oh, jo, non dak adung vang lo don atum. Si non abang dak adung pen neli nangpaklang ponpo de don atum ho. Si jo kelang atum dopik jo don atum jo. Si kelang atum dopik. Lasi thokbam ke jo. Amek kejang tidup. Lahan lo jo. Amek kejang tidup don atum. Amek kejang jo. Don atum. Amek kejang tidup lo jo. Si don atum lake ne kachinghon nei abang lo. My jeevan sathi lo lahen lo. Kadar dang lo. Jong hana chepatu ta, chepatu lo. Jo. Lasi don atum non abang nelitum dampo boat, pedal boat vek dam pu pam het vang lo masi. Jui dam lang ko time do chelang jo hem de hem aphan si. Non abang time do chelang seta enjoy dam lang pu ansi hem dampo pulo. Kadokave lang lo ek round ke complete lo. Ko non second round che repeat thulo don atum lasi. Non damthu bomlo. Chelang monang dei ho. Ke ladak lo don atum jo, si dak si non pedal boat vek dampo dei. Si adim hadak lo place ke non dam bomlo dei don atum ho, chelang ponthu bomlo nang dei ho. Kedampo, kedampo, kedampo ko-an ne ador ne arjupo dei ho don atum. Si pedal boat vek dam lang pu. Okay guys, atum non abang ke nelitum pedal boat si kevek jo, chinghon. Baido pen. Buri, pila bui ka ha. Viewers aphan sendak putha tika it. Na. La bag ot pemi katha he ho. Lasi don atum ador abang sopik. 15 minute vet, 15 minute pensi 200 rupees. Lasi nangjui tha don atum, ningkan isi pen, ningkan isi pen de phoi pu nangjui dak ho. Karnataka Animal National Park along, lasi dak langbi do, nangkejui adim don atum. Lasi jui mepik an. Nanglitum do vang tha, lasi. Nelitum jo chinghon achor pen, tomon keme nangkangsam. Nangchophang. Do mepik an don atum. Pik an jo. Jo. Jo, dopik an jo. Bang family pen enjoy atum lo don atum jo. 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 Lasi nelitum nang enjoy lo ke ba. Ya. Pulo don atum, ekai along ke ning arong chipine kenangsot. Keduk kesung lake dobom vangbompo pirthe along ke. Ning oi ning duk ta dobom vangbompo seta ningkan isi pen lapu ning arong chipinangji. Arnam nangpi akhei angbong an pen ning chepangsam ning kedo-an pen chojo nangpo. Ning arong chipinang. Lasi nelitum pini ke hem baido pen jo. Bahin ta pini ke duty dam de sarlong chuti ansi pini bahin han ta chuti pilo. Pini bang nangkejui lo don atum lasi. Enjoy pik an. Lasi vang tha kadokave atum ta don atum jo. Jo. Kejui sai selo jo. Vang tha jo. Jo puta, jo. Dopik an jo. Lake lang abang ke angbong chit hedi. Pai abang ke angbong chit si bikok. Mas ekdom jo, absent ya. Lang mepik an. Jo. Si kelang atum anta tengne ri kanghon pen like, comment lapen nanglitum ning kangsam do pulote jongsi kenangsot nai lahenlo. Subscribe ik tha don atum neli channel along, neli channel amen lake Bolontung Jang Official YouTube channel, lasi hadak lang-on don atum dei. Lasi don atum jo pom het vanglo. Kahelo ansi domlap. Ta non bang dak adung an vang renti lo jo don atum jo. Jo. Hai ke ke-ong suli jo dom kur kala lo jo. Oh, men thupik orle ahi po he. Lasi ok hi lok lo don atum yo, langtha. Dak lang lo yo, ok hi lo ladak. Dak ai jon lake, akemorok ya lo don atum, ong suli yo. Ne kachinghon na abang pen. Pini ke Karnataka Animal National Park along nangkejui don atum. Si non bang jui tang-et lang tang-et lo. Kedam lo. Hem kachedam lo don atum lasi. Nanglitum ta nangjui tha vang tha. Nelitum ta ha Assam pen North East, Assam Karbi Anglong pensi kevang lo dak an, lasi non bang ke jui-et ajat-et lo. Non ke kachedam bo pulo don atum, non nelitum dak labangso National Park ke Karnataka Animal National Park don atum si. Chedam bo pulo nelitum dak de. Dragon de don atum yo, dragon. Yo. Lake only statue niyom si keselam chot don atum. Akereng kali lake. Just pu. Akumlin chot de. Yo. Nangphen to. Si don atum non bang ke ok chepangsam aphan pu. Watermelon cho. Don atum non bang ke nelitum dak Karnataka Animal Park along jui dak nangjui tang-et lo lang-et ajat-et pen. Non kachedam thupo don atum jo lasi non ke ko-an lo, 4:30 lo. 4:30 pen ko-an apor tong le thuji ne ho, ko-an apor an tong methang room chele thuji ne lasi lang pon thubom lo nang de don atum lasi. Non room achedam lo pedap adap ko-an lo nelitum 10:40 pensi vang lo, 10:40 pen vang dak pen dak baji isi an nangle lo, baji isi pen ke arlo ticket en kadokave pen jui dam lo. Jui dam pen ason ason kadokave phirui do, thero do lapen bongkrui ta, tiger ta do, lion ta do, lapen ke peacock do, lapen chitung do, lapen chahang do, lapen thiyok do, okhi do, hippopotamus do, ason ason do, kadokave lang-et pen non bang ke room achedam lo don atum tangte, lang pon thubom lo nang de ho. Lapu bang ke ne kachinghon ai bang lo. Ne kai kanghon, ne kai dingpik kanghon lo. Lasi chingki mepik an, neli ham asor ke aning mepik, neliphan nangchinghon pik an. Nelitum chepachor det pen, ningkan isi ra 4 months running lo, seta nelitum pini arni santa kachebohong bo avela. Arnam kanghon pen nelitum non bang ke ingsamjin pen kaiketa ning arong pensi nelitum choboche dam bom lang lasi. Pini abang ke banghini tame chuti ensi dak zoo along, Karnataka Animal Park along nangkejui don atum lasi. Nanglitum nangvang tha, neli theklongji mo, a video theklongji. Nanglitum lang-ik tha, Bolon Tungjang Official along nanglitum YouTube channel along lang patangte theklongji. Lasi mo lang-ik non nanglitum lasi. Kelang atum an tame like, comment, share ik tha lapen kenangsot nai ke lo kanghon pen neli YouTube channel along subscribe ik tha don atum nang ke non atum dam bom lo lasi. Ko-an apor tong room le pune. Tangte lang pon thubom lo nang de don atum. Bori, viewers aphan pilo pupo. To kelang atum aphan putha hai. Like, comment, share karo and subscribe karo. Puno hai. Pupe don atum lasi. Choklo de la anda lasi. Kosonlo. Neli hem asor tame pik don atum yo. Achu japon japon lo yo. Katrina Kaif ke office ke bi don atum. Yo. Langmepik an ne bisa yo. Langmepik an. Matching asami, huan kelang me, nang raje keme, sengve nang do-e, oh, sengve nang do-e. La nangphan, la nangphan, la nangphan, la nangphan, la nangphan, la nangphan. Oh, ne kachinghon abang, ne kachinghon abang. Kedon atum, non dak nelitum kedo ke Karnataka State si do. Lasi langtha Karbi Anglong develop pik, develop pik pu ko-an si ke develop lo achi. Oh, chimun isi pu ta phudun lang don atum. Jo ta lang o, jo bang bang adim ke la-an atovar keme jo don atum jo. Two-way di angbong ta ekdom chedam vet chevang vet lo, dak ke crossing pu tahai vet lo mati. Bang adet ke kachingkoi, gari kachingkoi kom arlo don atum. Itum ke one way route vet si gari kepachepek nang kedam ta lake bang ta lahelo gari accident ara chetong ra didi lo don atum. Dak abang ke langmepik an don atum. Lasi ke-ongdung theklonglo. Athe Karbi po Karbi pi atum ta non ke bahar kaprek kaprek state along kevang atum lo, Delhi, Mumbai, Kolkata, Kerala, Tamil Nadu, Hyderabad, lapuson si Goa, pen dak Bangalore, lapuson si prekjam prekjam deng kedam atum dopiklo. Sitame hala kedam thekthe atum, keledun longle lang atum aphan si neli ke kepaklangji aphan si ning hang don atum. Lasi ladak ke Karnataka State ke jo lapu-an kelang me kelang ning sam doban pin don atum jo. Lasi langtha, kadokave kachinghon Karbi Anglong arat kedo-an akorte lapen ingjir atum sitame lang-ik tha don atum. Ne kachinghon ai abang ke kelak lo to. Mek jangtung ret to. Mek jang lo jo. Charchung le apa mana mek jang lo to abang ke. Ne chinghon ai abang. Bangalore City, Bangalore City is the most beautiful place. Langone don atum ho, jirpo jirpi atum ho. Karnataka State si do non neli ke kejui ta. Bang bang adet bang lo putangte. Pining phar la phak ati methang Karbi Anglong chedamlo pute. Ihi ta lang vang, ihi ta lang vang, ihi ta lang plin. Jo bang bang adet langtha jo pirthe pensi jo building. Building don atum jo pirthe pensi jo. Nahok ta khali pura bela jo. Jo. Pirthe pensi building lo jo. Building elang le lang athai lo. Ele Assam mate Karbi Anglong ihi lang ta nampi, ihi nam ta lang vang, ihi lang ta lang roi, ihi lang ta inglong, inglong. Bang bang apirthe langtha jo, apirthe pensi building jo don atum jo. Jo. Jo, langtha don atum Karbi Anglong arat atum jo. Apirthe pensi building jo langtha jo. Pura building, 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 building jo. Langme top set don atum, langme top set jo. Jo. Langme top set. Don atum, finally non abang ke netum garden jui dam pen chevang-et room nangle-etlo, room nangle-et pen chinglu chingthi-et pen non abang ke han kadokave chovan phak-ok, han kadokave chovanlo, lasi non abang chotun chodanglo. Tharve lahai chovan, tharve bang chovetlo, non abang han itun, pining ve han mehet ok chovan chom, lasi non neli paklang ponji, tangte lang pon senang de don atum ha. Tangte don atum lake phak-ok lo jo. Hen pen phak-ok si ketunlo don atum labang ke. Lasi pipelang, pipelang man pipo non ko ko pado chot sina. Kup thu tha to. Lom so bak kup sina, 5 minute bak. An le masala everything jong nang non pen jok te sek ring rang diti. Ko labang thang lo lang. Last tame phak-ok lo don atum labang ke angse arnu soi soi asi ketun don atum. Phak-ok lo lo. Lasi mama ma kechui atum vang non don atum. Athu sai se yo, kecho-i atum ke nelitum banghini ba don atum. Lasi non ketun abang aphan neli paklang pade hot nangte lang pon nang dei. Ketun abang le henlo don atum yo. Ne kachinghon nai abang. Ne kai arjon ajirpi. Mate ajirpi. Ai, nanglang tha, nanglang tha. Jo, nanglang le hak ka jo don atum. Chepaklang hai he to. All India amonit aphan, mate pirthe amonit kedo-an aphan chepaklang hai he to lake. Lasi. Yo, don atum tharve kecho bo, ma atum tharve cholo. Aphik nangro set ma yo main plan lo, main chonghung nalo don atum. Pen non lomang asap chungkreng vorlo neli hadi. Tom lo, lasi. O ketun ta neli paklang lo, si mo thek pon thulang bom mo kecho pai dei, tangte lang. Ano so phi thek thulang bom dei don atum ha. Don atum non abang ke an chopo pulo yo, ningve abang ke phak-ok ahan. Hen pen phak-ok chokangtung onglo yo, lasi ningve ke labang ke hen pen phak-ok si ketun lo don atum yo. Lapen labang ke dry, angse phak-ok angse hedi, arnu rok rok ya, bahi rok rok ya lo don atum. Lasi labang limu, limu ta do, lang per om tanglo. Si yo don atum yo lake phak-ok arnu rok rok ya lo dei don atum. Arnu soi soi ya he. Pen labang ke hen, hen lo, hen pen phak-ok yo don atum yo. Tangte cholang dei hot don atum.